Miejsce znane szerzej pod nazwą Tottenburg, czyli Twierdza Umarłych, tak naprawdę nosi nazwę Schlesier Ehrenmal, czyli Śląski Pomnik Chwały. Wokół pomnika nie mauzoleum, nie świątyni SS narosło całkiem sporo kontrowersji. Schlesier Ehrenmal jest położony na północnym stoku wzgórza Niedźwiadki, 520 metrów nad poziomem morza. Wystarczy zaledwie 20-minutowy spacer od rynku, aby znaleźć się przy obiekcie, jednak mało kto o tym wie. Miejsce to jest obecnie zupełnie niedostrzegalne z miasta. Miejsce to stanowiło doskonały przykład socjotechniki, społecznej manipulacji powszechnej dla rządów NSDAP. Pomysł wybudowania pomnika zrodził się po I wojnie światowej. Lokalna społeczność pragnęła uhonorować 1780 mieszkańców Wałbrzycha poległych w Wielkiej Wojnie. Turbulencje gospodarcze spowodowały jednak, że ten piękny i szlachetny pomysł zaczął stawać się faktem dopiero w latach 1935–36, już w czasach rządów nazistów. Władze Wałbrzycha poprosiły o pomoc Volksbund Deutsche Kriegsgräberfürsorge, niemiecki związek opieki nad grobami, który skrzętnie wykorzystał okazję do siania propagandy. Intencją władz miasta było uczczenie pamięci zmarłych mieszkańców, a ostatecznie wybudowano pomnik upamiętniający 170 000 Ślązaków, ofiar Wielkiej Wojny, a ponadto tych poległych w kopalniach, jak i 25 lokalnych bojowników ruchu narodowo-socjalistycznego. Celowo zastosowano zatem błędne rozumowanie, jakoby można było postawić znak równości pomiędzy poległymi żołnierzami oraz bohaterami nazistów. Zabieg ten miał na celu zwiększenie poparcia dla nazistów przy jednoczesnym upowszechnianiu idei uczczenia ofiar wojennych oraz ofiar pracy. Chociaż pomnik często określa się jako mauzoleum, to w jego murach nigdy nie dokonano pochówku. Projekt zlecono architektowi Robertowi Tischlerowi, twórcy m.in. Ehrenmal na Annabergu, czyli Górze Świętej Anny, obecnie już nieistniejącego. Dwuletnie prace nad monumentalnym pomnikiem zakończono w maju 1938 roku. Budowę zwieńczono doprowadzeniem gazociągu do kolumny na dziedzińcu. Oficjalne otwarcie nastąpiło 9 czerwca 1938 roku w ramach corocznych obchodów Śląskiego Okręgu NSDAP, tzw. Gautagu. Po zmroku na dziedziniec wprowadzono pochód ze sztandarami, odegrano marsz żałobny Eroika Beethovena i odczytano wiersz ku czci poległych pióra Herberta Boma. Następnie przemowy wygłosili przewodniczący wspomnianego już VDK dr Eulen, jak i Gauleiter, czyli lokalny zarządca z ramienia NSDAP Wagner. Zapalono pochodnie oraz wieczny ogień na dziedzińcu pomnika. Dawniej cokoły po obu stronach elewacji frontowej zdobiły rzeźby orłów osadzonych na kulach z wyrytą swastyką. W narożach usytuowano kaplicę, zaś w samym kompleksie funkcjonowała także wartownia oraz pomieszczenie z armaturą gazowniczą. Strop obejścia zdobiły marmurowe mozaiki z pracowni Mylena z Monachium. Na samym środku dziedzińca stała metalowa kolumna ze zniczem, który płonął wiecznym ogniem, strzeżona przez 4 ryczące lwy. Były one inspirowane rzeźbą lwa brunszwickiego i miały symbolizować zmartwychwstanie poległych w dniu sądu ostatecznego. Na górze kolumny umieszczono misę podtrzymywaną przez rzeźby 3 młodzieńców. Ogromną kolumnę zaprojektował Ernest Geiger z Monachium. Zatem istotna w nazistowskiej propagandzie symbolika ognia nabrała w Schlesier Ehrenmal nowego kształtu. Nowoczesna armatura gazownicza została zlokalizowana w przestronnych piwnicach. Projekt instalacji sporządził dyrektor Wrobel z Gaszentrale Niederschlesien. Z biegiem czasu ludzie zaczęli opowiadać historię, że w pomniku twierdzy odbywały się rytuały okultystyczne czy też inicjacje członków SS. Nie ma jednak na to żadnych dowodów. Obecnie obiekt jest posępną ruiną, na którą brak pomysłu i rzecz jasna funduszy.